Família, kre nhos mara punga MC, modi ki nhos sta família? Antis nu kumesa vídiu família, skrebe na kanal, kumenta, partilha, dexa kel like on pa subir atenson i pa odjadu ma kada vez ma nos kontiúdu sta ser pizadu, pizadu, pizadu. Família, skese família, nu sen fala más un bes di nuvela MC Tranka Fulha ku MC Ah, Hélio Batalha ku MC Tranka Fulha, bu entende? Bu sabe ma Hélio Batalha faze kel post ta flaba di múzika di Tranka Fulha ma é un lixu, bu entende? I Tranka Fulha ben gosi na entrevista, Tranka Fulha ten muitus tempus ka ta falaba sobri kel kazu. Nton el bai na un entrevista onti el fla ma Hélio Batalha é invejozu. Família, xa-m fla es un kuza, abo komu rapper, komu un pesoa ki ta fala di sosiedadi, ki ta mostra realidadi di sosiedadi pa getu, pa tudu joven i spedja na bo. Bu sabe ma ten monti joven ki ta sigi-u. Bu ntende? Bu fadja gravi, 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 gravi na kel pontu la, Hélio Batalha. Mi sa flau diretu purki vídiu nsai ma ta txiga ti na bo. Bu fadja gravi. Algun kuza. Abo, si pisoas sa fase susesu, sa konkista ses dinheru, sa fase ses fama, abo su ka ta apoja. Ka bu da ku pedra, dexa rapaz vivi se life la. Abo, bu ten ki mostra bu vontadi, bu ten, tipu, bu pode da opinion, pisoas ka ta, tudu pisoas ka ta seta bu opinion, bu ntende? Bo, bo tu gosta di batuku, otu gosta di funaná, otu gosta di afro, gosta di pop, kada kada pesoas ten si públiku ki gosta di si rap ki si artista ki gosta del. Abo bu pode ser ki ka gosta di tranka fulha, ma bu fidju gosta di tranka fulha, nton abo bu ten ki ta setaba rapaz ta fai ses stória, rapaz ta ganha ses money, bo ka ten nada a ver ki ba fla ma rapaz múzika di artista é lixu, abo si algen fla ma bu arti é lixu bu ta kontenti? Nou, nton ka bo ba fla ma arti di kel otu é lixu. Nos tudu nu ta faze arti, bo bu ta faze bu arti, mi N ka pode ba dispreza bu arti. Fãs di Tranka Fulha sta tudu revoltadu ku Hélio Batalha. Bu ta ntende? I Hélio Batalha kaba di faze un post li sin sin ki silénsiu é inda midjór ki Risp ah E fla silénsiu inda é midjór risposta pa ignoránsia, bu sa ntende? El sta fla ma si silénsiu é midjór ki risposta di kes ignoránsia, bu sa ntende? Nton el kre fla ma tranka fulha é ignoranti, bu sa ntende família? Abo komu un artista, komu rapper ki ta fala di street, ki ta traze realidadi di street, bu ka ten ki ta ba mostra bus fan Inveja nha tropa. Bo ten ki ta mostra bus fans sempre ladu positivo mano. Bu sa intendi? Homi ten ki ser homi mano. Nunka ka bu inveja bu proximo, nunka ka bu inveja nha nega. Sempre trabadja pa bu ser. Bu é un rapper brilhanti mano. Bu é un rapper ki ten txeu pa da pa rap kriolu i da pa rap kriolu. Bu traze montis temas ki influencia jovens kada vez mas disperta pa musika. Pa hip hop, bu representa hip hop di Cabo Verde ben representadu, ma ultimus tempu bu ten stadu ta fadja mesmu ku povu di Cabo Verde, ku people, ku bu fans, bu sa intende? I abo, tudu artista ten si trajetória, tudu artista ten si momentu, mano mi nta fala kara, mi si nu konta nu ta papia, mi mi é brabu, mi é pika rispika, i familia nta lê un kumentáriu li sin sin. Pa mi fla, pa N fitxa más el batalha, bu ta fika ketu, silénsiu, dja bu ten 25 respósta. Ma odja kuza bu ka kurti, fitxa bu bóka. Nton, ta fika kaladu, ningen ka ta sabe bu pensamentu, nton, bu fika ku el déntu bo. Ta kema pa déntu, má fika ku el déntu bo. Nton, pa mi, Poliana Fidalgu, Gams ok. Mi nha fla, ba sega farelu pa bu da. Na lugar pa barata tranka dou ben dadu nen bisikleta bu ka ten abri petu mo Hércules bo da tras di pregu pregu é pou dianti ku perfume ignoranti bo é bu ta ba txupa limon go N pensa kel diskulpa la farapadu bu Bu pidi tranka mi asetou é si família abo ba pidi diskulpa ki ka ten lógica bro abo dja posta un kuza ki milhares di people dja odja bu sa intende fãs fika rivoltadu fãs sa ta xingal pa tudu ladu mano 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 família mano yo bo yo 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 bo ka representa rap kriolu mano bo ka representa niggas di rap kriolu mano nunka inveja mano luta pa bo trabadja pa bo konstrui bu karera mano. Ka bu faze kela nunka más, kela bu era, bu era, bu era, N sai ma bu era, N sa xinti ma sa era pamodi públiku sa ta ataka-u manenti, fãs tranga fulha i ten montis pesoas ki dexa di gosta di Hélio Batalha pamodi kel post. Abo é artista, bu ten ki ser un zen izénplu na sosiadadi pa bu da pa otus jóven. Abo komu bu é un artista di renomi na Kabu Verdi, renomi na monti kau i montis pesoas ta odja-u komu bo un influénsia. Bu ta ntende? Influénsias bon. Mas humildadi é tudo nha mano bu ka mostra humildadi na kel post la bu sa intende é nois nha mano punga mc nha mano Hélio Batalha. Mas humildadi na korason. Humildadi ki ta faze omi. Humildadi ki ta faze ser grandi rapper, bu sa intende? É ka pamodi bu é bo na filosofia, bo na rap ki no. Humildadi, mano. Humildadi ta faze algen. Tranka Fulha, pode ser ki é ka kes midjor artista di Cabo Verde, ma el ten un poku di humildadi dentu di petu. É kila ki povu sa gosta del, é kila ki povu gosta. Kada vez ki musika sa ta konsumidu mas ki di bo, é por isu ki bu xatia. Rapaz dja kunpra karu, bo ka kunpra? Foi. El batalha. Bu batalha pa bu txiga li, ma bu sa perde batalha pa rapaz ki é MC.